Робин. Никита и Сува келе жатырмыз. Сіздер алдында ішін көрсетпейдіңіздер ғой. Мен қазір көрсетемін. Байқаймыз. Пошлите. Так, бірінші мынаға қатысып көрейік. Бұл жақта. Үйге қажетті заттар менен 30 аяқтар сатылады. Бұл жақ үлкен дайысылардың бірі. Барлық дайысылар бұнда үлкен емес. Үлкен аяқта мынадай 30 аяқтар. Бағалары үлчон, чонынан бастап, отчон. Один брат. Я пока манан не кормит. Не надо, да, мне надо это сатолку назвать. И чомба, сам чомба. Так, усы, это сатолк. Позвай мести воли, мистерге. Ники, нехта, да, усы. Чонан деген біздің ақшаменен 301 теңге өте арзан ем, мысалы мынау үшін. Мында да әлі ыдыстар. Короче, мынау астыңғы этаждың барлығы ыдыстар менен үйге қажетті заттар. Біздің қалай болады? Нарасхват, арзан, содан кейін фикс прайс, содан кейін отнет соларға келеді. Ну, енді оларға қарағанда әрине выбор өте үлкен және заттары качественный екені мен ерекшеленді. Ал бағалар жағынан бір жақпенен бірдей. Өте арзан баға бір жақтарды. Мен алдында өзіме вилка мен не алып едім, бұл жерде жоқ екен. А, вот-вот. Мен өзіме мынандай алдым. Екі қасық, екі несі бар. Суджо. Мынау кімсек. Мынау ымсек. Кімсек дегеніміз золотой свет, ымсек дегеніміз жаңағы серебряный, серебристый. Окей, бұл ретін бар ыдыстар. Дарамада, карстер, да, не істеп шушеді ғой, рамен. Сондай нәрселер ғой. Самчонон дегеніміз, біздің ақшамен 1000 теңге. Рамен жерге. Кіргені тұрады. Оған керек нәрсе жоқ. Екен чубан чорион пум.
зимиске. Көп жерлерде адамдар әлі заттар орналастырып жатыр екен де, сондықтан мен қолым тимей жатыр. Әлі тестер, мықты үйге керек заттар. Кәдімгі біздің супермаркеттерде не бар, соның барлығы болады. Мына отыр шуатындар, су семей. Мен өткенде мінекей мынандай алдым, сұр сүйетін су семей. Сосын мынандай үйге, үйдің, короче, ауасын етуге осындай сатып алдым. Мына жерде вот тоже үйге керекті заттар. Киім ілгіш, мынау кір жууға арналған, кірді салып жууға арналған заттар. Мен алдында қандай алдым? Жерде. А вот я вот такие вот купила в прошлый раз, когда была здесь. Я каждый раз захожу, думаю, ничего не буду покупать, но каждый раз покупаю от 50-60 тысяч, вон что-то. Это на нашем где-то 20 тысяч или 10. Так выходит каждый раз, когда. И вот у меня есть вот такой чудитон. Дома я же вам показала. Вот так. Ставите в стол, нажимаете, и он открывается. Вот эти тоже. Ну, бірінші этажы осындай, короче. Дай жуынуға, үй жинауға керек заттар, және үйге керекті ыдыстар. Осы, мынау жаңа мен кірген жақ, осылай түскен кезде, былай бірінші этаж болды. Мына жақтарды мен сізге көрсеттім, иә. Всякие кружки разные. Отайып бұда. Екінші этажға көтерілдік біз. Неке жаңа жоғарда, аяқта мынандай заттар болды. Енді мына жаққа көшеміз. Мынау үйді декор жасауға арналған заттар екен. Сағаттар. Аромат. Хорошлар, я видел. О, мен алдында мінекей. Андай сатып алдым. Кажется, тағы бірі сатып алам ау дейін. Үйде. Үйді сандерге арналған заттар. Тамен йоги. Әртүрлі спортқа. А, мынау. Короче, таңертең тұрған кезде көзің ісіп кетсе, мынаны холодильникке салып қойып,
міне Neon Eye Mask дейді. Көзіңдің іскенін басуға болады. Eye Mask. Ну, әртүрлі вот осындай массажерлар. Спортқа арналған заттар, короче, бар. Йогина, йогиду. Конго түріне. Түнде керек заттар болу керек. Мына жақта бізге қызықты нәрселер жоқ. Пока. Майда шиде бір нәрсе бар екен бұл жақта. О, вот, мына жақ кішкене қызық болуы мүмкін. Мынау саяхатқа шыққанда керекті нәрселер, мысалы жоғалып жүретін кондиционер. О, паспорттың сырттары деген секілді. Барлығын жазып жазып қойған. Сол жаққа барып өзіңізге керек затты іздесеңіз болады. А, менде мысық асырағым келеді. Бірақ қазір общежитияда қазір мүмкін емес. Осындай бір нәрсе келді маған қолға. Жоқ, бұндай емес. Андай төсектен түскенде. Так. Бұра босой, сой ой. Нью-Йорк, Бруклин, хау. I don't need it. Yogina. Yes. I do. Yogo, yeppune. 침대 앞에 두 개. 하나 사야겠다. 3,000원.
Много деньги. Кого? О, дальше는 여기 홈데포 패브릭. 그 베개 커버. 아 근데 그거 이미 어느 정도 옛날에 한 얘기구나. 아마 이걸로. 약간. 이렇게. 이거는. 이제 이것도 상품. 옛날에. Надо иену аяр на кейс куэтн. Столик прикольный, да? А, что только не придумает, да? О, сарам дому манта. Адам Тумкоп. Айсерлер. Ман, осындай біреу керек еді негізі. Пале жинауға, қырды жинауға. Голчоны нені? Ана салқа? Аним, кіне, да жүңе салқа. А, бізде столдың үстіне отыруға қойуға. Кушон. Егонын пиро опку. О, йогинен. Вот. Органайзерлер. Дом крыто. Дайсо. Вот кинди осын сату алған вроде дәмдейді. Вот там. Тамаққа дейін сатады. Не только майда шиде заттар. Даже мороженое продают тут. 500 вон. Это по-нашему. Это по... Сколько? 200 тенге.
примерно. Мына жакта да осындай осындай детский детский нерселер. Ой, как умный. А что на ней? Ай, вот что, нон без нахша менен, о, и кому тенгеге жетпейт примерно. А у бізде бағана орындықтың үстіне қоятын нәрсе өзім против. Я For 저번에 저도 화이트보드 샀거든요. 근데 그거는 조금 어리니까 바꿨어요. 저는 오스나이 날씨들도 자주 간다고서 그림 가르쳐. 오스나와 모든 선들 자주가. Күнде бір нәрсе жазып, сіздер мен не жазғанымды бөлісіп тұрамын, наверное. Болып тұрмын ғой, айнада.
축하해요, 사랑해요. 좀 이런 거 3,000 뭉친 비켜 안녕하세요 그럼 나도 여러분 나도 여기 있어 나는 안 들어가고 여성용품 Уже надо это, косметика.
қараңыз, мынадай нелерді Сақина анамналар салып қойға болады екен. И айна. Сырты тоже айна, да, если не ошибаюсь. Всякие шампуни, вот керасис тоже есть, продают. И Спасибо, Катя. Марлон,
если для тех, кто на броде. Моя Минбер, да, и СОА уже. Сколько денег потратила на вход? Она делает курья. Хиоумен тая. А его сахар. Она делает курья. Thank you.